kashu kasha ni masu ai n ra jang, kanu kawa ni nan mung, ma ni hpe n mai masu ai. N galaw ya lu na ga sadi hpe ma n mai jaw ai. Ma ni hpe ga sadi jaw kau hkrup yang mung, jaw kau sai hte maren lu hkra galaw ya u. N lu galaw ya na rai yang mung, ga sadi n mai jaw ai. Tinang a kashu kasha ni nawku jawng sa ai mu mayu jang, kanu kawa ni nan nawku jawng sa u. Shaloi ndai ma ni nawku jawng chye sa wa na ra ai. Kanu kawa shakawn shagrau ai ga gaw ma ni matu shaman chyeju grai byin ai. Ya kalang lang tinang a ma ni lama ma shut yang, mara mu loi ai daram, ma ni kaja magam bungli galaw wa yang, anhte shakawn shagrau na matu n-gup grai li chye nga ga ai. Tinang a kashu kasha ni gaw kaja magam bungli galaw dan ai rai rai, shangun nna lama ma galaw ya mi rai rai, shing rai jang ma ni hpe shakawn ga. Nu sha grai byin sai yaw, good job yaw. Wa sha grai byin sai yaw, great job yaw. Karai Kasang shaman ya wa grai myit su la ai nu sha gaw, wa sha gaw grai myit su la ai ngu na shakawn shagrau u. Kanu kawa shakawn shagrau ga gaw ma ni matu shaman chyeju grai byin ai. Kanu kawa shakawn shagrau ai ga gaw ma ni a matu n-gun rai nga ai. Nang kanu kawa shakawn shagrau jang, ndai ma gaw shawng lam hta grau nna, myit su sumnung sumdi hte galu kaba wa na re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 9 hta, ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai, nga. Dai ni tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte sharin achyin u. Shi hkan mai lam hta mungga hte sak hkrung hkawm sa shangun yang, ndai ma gaw dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai. Dai majaw dai ni anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin achyin dat ga, shakawn shagrau ai hte bau maka dat ga. Shing rai yang, ndai ma ni gaw anhte kanu kawa ni kamhpa mai ai kasha tai wa na, nawku hpung e kamhpa mai ai kashu kasha ni byin wa na, mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni byin wa na re, ngu nna kadun mi hte n-gun jaw ai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga.